Öksürüğe ne iyi gelir? Sizler de bilgi deneyimlerinizi bizlerle yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz. Hazırsanız başlıyoruz. Boğaz ağrısını evde tedavi etmede bol sıvı tüketmek oldukça önemli. Bu nedenle su dışında bitki çaylarından da destek alınmalıdır. Bu dönemde tüketilebilecek bitki çayları da ada çayı, kekik çayı, yeşil çay, limon ve ballı ılık su, çemen otu, zencefil çayı, sarımsak çayı, meyan kökü, hatmi kökü ve ekinezya çayıdır. Öksürüğe iyi gelen birkaç yöntem vardır. Öncelikle bol sıvı tüketmek, öksürük şurupları kullanmak veya bal ve limonlu çay içmek rahatlatıcı olabilir. Ayrıca nemlendirici buhar etmek de öksürüğe iyi gelir. Fakat eğer öksürük şiddetli ve uzun süredir devam ediyorsa, bir doktora danışmak faydalı. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız.